السلام عليكم وعسلامة ومرحبا في فيديو جديدة. Donc jour 13 de formation. La pièce d'aujourd'hui كالعادة ماهيش compliquée، simple. Donc باش نحاولوا نستعملوا ال rainure، استعملناها normalement في formation، اليوم باش نركزوا عليها هي، وباش نستعملوا ال décalage وحاجات جدد ما ريناهمش. Donc كي جاو نبداو في ال pièce نتاعنا، كالعادة ها هما les vues. Donc نبداو نرسمو ال pièce نتاعنا. Donc باش نختار le plan باش نرسم عليه، باش نختار l'axe اللي باش نخدم par rapport وهو ال symétrie dynamique، نختار fonction symétrie dynamique des entités ونبدا نرسم ال pièce نتاعنا. باش نمشي après donc 16، نهبط اللوطة شوية، نمشي هكايا، نطلع الفوق، نمشي هكا، نمشي هكا، ونسكر ال contour نتاعي donc لهنا. OK، الحاجة اللي باش نعملها انه ال point هذا لازم تكون هوني، donc rendre coïncide. OK، توا باش نحط les cotes نتاعي. Donc ال rayon تاع هذه 35، donc ال rayon 35. OK، ومن بعدين ال distance هذيا، distance هذيك هي normalement donc 5، distance هذيك 5، وال distance من هنا لهنا donc 32، 32. ال distance هذيا 160، distance 160. Donc هذيا 15، هذيك 15. OK، والهذي من هنا donc 80. OK، باش نزيد نرسم donc هذيك 80، rayon 35. OK، donc les cotes كلهم مريقلين. Donc باش نزيد juste cercle هوني، donc cercle. OK، donc ال cercle ال rayon نتاعها ولا ال diamètre نتاعها 20. OK، donc cercle de diamètre 20. OK، هذيك 15، 80، مريقلين. Donc توا باش نسكر هذي باش يوليو deux contours fermés. OK، deux contours fermés، هذا contour وحدو وهذا contour وحدو. باش نبداو بال bossage الاول اللي هو 80. Donc ال bossage الاول، ال bossage الاول اللي هو ال partie اللوطانية كهو. Donc deux parties هذوما باش يكون bossage de 80، باش نستعمل فيه le plan milieu. Donc le plan milieu، je valide. Donc هذه هي الاولى. من بعديك باش نعمل bossage واحد اخر. Donc bossage. OK، ال partie هذي وهذي وهذي وهذي. OK، donc ال bossage نتاعنا باش يكون ب distance اللي هي 80، نحي منها 26 sur 2، donc 80 moins 26 sur 2، donc 80 moins 26 donc sur 2. OK، وبعديك باش نعمل décalage. ال décalage نتاعي باش يكون donc ال décalage نتاعي باش يكون 80، donc 40 moins 40 moins 13، donc 40 moins 13، donc باش يكون ال décalage ب 13. Donc inverser 1. OK، inverser décalage، donc bon، هذه 27، تقعد هذه 27، désolé، وهذه décalage ب 13. Normalement مريقلة. X 1 2. OK، je valide pour le moment. بعديك باش نجي نعمل enlèvement de matière. Donc enlèvement de matière نتاع ال cercle. Donc trou باش تكون فرد centre نتاع هذي ال trou هذيك ال diamètre نتاعها 20. باش نعمل enlèvement de matière، enlèvement de matière في بلاصة باش نمشي enlèvement de matière، donc باش نمشي في بلاصة نمشي. Donc distance هذيك 14, 13, 40 moins 13, 27, 27 نحيو منها donc 40 moins 18, donc 40 moins 18, 40 moins 18, donc 25, je valide. Donc لهنا 40 moins 18, OK. بعدين باش نخدم ال symétrie متاع هذي, donc باش نمشي ال fonction symétrie المرة هذي متاع هذي بكلها, donc تاع l'extrusion, donc هذوما الزوز ال fonction symétrie هي هذوما الزوز وهذي وهذي معاها, وال plan تاعنا هو ال front plane. Donc OK, je valide. Donc ال pièce نتاعي هاكا ترسمت و symétrique, donc ال pièce نتاعي ترسمت و symétrique. Donc باش نختار تو ال face هذايا. قبل ما نرسم ال face, donc باش نمشي نخدم ال congé. ال congé ال diamètre نتاعو normalement 40, ال rayon تاعو 40, ال rayon تاعو 40. Donc هذي هنا هكا, هذي هنا هكا, OK, نفس الشيء هذي وهذي, OK. Donc 40, 40, je valide, c'est bon. تحصلت على ال pièce نتاعنا. Donc توا باش نمشي نعمل rainure على ال face هذي. Donc نحط روحي normal على ال pièce نتاعنا, donc نجي لهنا لل ligne de construction كالعادة باش نخدمو ب symétrie les entités, OK. باهي, donc عندي ligne de construction باش نبدا من هنا هكايا, OK, وبعديك باش نجي لل rainure نتاعي من هنا لهنا, OK. ال rayon نتاعها ولا ال rayon نتاعها donc 16, donc ال rayon نتاعها 8, ال rayon نتاعها 8 وال distance هذيا 2, donc distance 2, donc 8, 8, donc distance 2, OK. بقينا انه distance ما بين هذيك وهذيك, ما بين هذي وهذي, donc distance ما بين هذي, distance ما بين هذي وهذي, donc 110, OK. Totalement contrainte. توا enlèvement de matière, donc enlèvement de matière à travers tout, donc enlèvement de matière à travers tout, je valide, OK. تحصلنا على ال pièce نتاعنا. باهي, OK. نختار ال matériau نتاعنا alliage d'aluminium 1060, نمشيو propriété de masse, نشوفو ال masse الجديدة نتاعنا 1310,87 غرام.